Kutikhandla, kutimisela kanye nawokutitshela kungumgwaco lotakufikisa ngco emphumelelweni. Angikubingelele mbukeli elihlelweni lakho Tandla Nenkhondlo. NginguFortunate Mabuza, solo siyachubeka ke mbukeli sikulethele njalo bosonkhondlo balapha ekhaya eSwatini kanye nebantfu labenta umsebenti wetandla labangiwo emaSwati, labenta umsebenti wetandla losecophelelweni lelisetulu. Sitawucala ngaye sonkhondlo wethu lokunguMajaha Nkonyane, Majaha the Poet, lotakuhayela mbukeli tona tinkhondlo aphindze atichaze kutsi kahle kahle ngubani Majaha the Poet. Ligama lami nginguMajaha ngwakaNkonyane, ngingusonkondlo lotitsandzako tinkhondlo. Ngimbonile lo sisi just the other day, and you know what I said to her? Just like any other guy would have said, "Dudluke ntfombatane, kudala bantfu baye ebantfwini." Mina ngitsi kwatalwa wena, ngalethelwa ingilozi emhlabeni, mfane bantfu lomhle nakangaka. Sita mine-ke lijaha laketfu, ungiphi indlebe ngibeke mabili, mhlawumbe taba matsatfu ngesilumbi. Buhle bendalo, uyangifaka noma uyangikhipha. Beka wasedolobheni, kwabalula ukuthi athi uyangikhipha, angadi ukuthi ungikhiphe enhluphekweni, ngifake enhlitweni yakhe. Ngase sengithi, "Lalela sithandwa sami, kuphila kwami, ngisho wena-ke le ngikuthanda ngale ndlela ukuthi sowugucuke waba ingilozi, buhle bendalo. Ngicela ningibukise, angiboni kahle, ngibona ngathi ngilosisi lengambona ebusuku noma ebusika, kwakumnyama wakhanya yena, kwangikhanyela muhle. Simakadze-ke mamkhonta ngebunkhondlo, muhle lo sisi, mambukisisa kahle mutse ngetinwele letifana nemchele wendlovukazi yase-Afrika ncesini. Ngicela ningibukise, angiboni kahle, ngibona ngathi emazulu bekabukisa mosla, ngibe bathe ngiyabuka, ngiyabukisisa, ngiyabukiswa mosilana. Sibusiso lesi, sibusiso lesitala tibusiso, tibusiso utele mabukwase impela. Itolo ngibuke kwasa solo ngezama ukuthi ncesini. Ngicela ningibukise, angiboni kahle, ngibona ngathi emakhuba alingene balimi, emathanga ahlandela labangenamabhodo. Buka phela namhla kuphekwe tincheke tebunkhondlo. Kwenta tinkondlo senginesikhathi lesidze. Mangikhumbula kahle, ngacala ngisasemncane, ngisafundza e-preschool noma e-creche. Kucala mangikhumbula besenta umdlalo wekuphothula i-graduation e-preschool, nga kwakune role lebengiyenta, but ngiyakhumbula lokuthi ngase sengikhwesha kancane kule besolo sikupractice, kwase kuvakala kwangathi kuyinkhondlo. Kusukela lapho-ke umuntu sowube sewuyakhula eminyakeni ngekuchubeka, sowuze ufike esigabeni la sengikhona kukuchaza kahle ukuthi wo loku-ke bunkhondlo. Uma ngisacala bengenta nje loko lebengingati ukuthi mhlawumbe ngifundziswe kona, but ekuhambeni kwesikhathi ngibese sengenta loko lengikhona kukuchaza ukuthi lokhu kuyinkondlo. Yekucala ngicabe inga 2007, beyingeku kukholwa noma insindziso, but bengiyibhaleke ngesingisi, beyi entitled "Falling in Love with a Man". Liyayisho kuchaza kutsandza Jesu Kristu le emhlabeni, igender yakhe kwaku he was a male, kwakuyindvodza. So "Falling in Love with a Man" beyingathi iba ne controversy a bit, because when a male says "I've fallen in love with a man", kuba nekuthi hawu, kanjani? But that's how it happened. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning God created the heavens and the earth. Then God said, "Let us make man in our own image, in our own likeness, solely for the purposes of worshiping him." See, King David of old speaks in words combined as sentences. He cries out to my Father in verse 10 and says, "Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit from me. Do not cast me away from your presence or take your Holy Spirit from me." Then I asked, "Dear God, what is man that you are mindful of him to bless him with your Holy Spirit? What is man that you are mindful of him to bless him with your Holy Spirit?" It is you, O God, in creation where you said to Jesus and the Holy Spirit, "Let us make man in our own likeness." It took you, my Father, the contribution of Jesus and the Holy Spirit to create a whole human being. Hence the question, what is man that you are mindful of him to bless him with your Holy Spirit? So Many a times did I falter and went wild with my carnal cravings. I tried to satisfy the flesh with sin, but in the midst of all of that, you, O God, speak aloud and said, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. At that very moment, I am brought down to my knees and I get a better understanding that mankind is nothing without salvation. See, the truth of the matter is, mankind is nothing without salvation. Wealth comes and goes, beauty fades, fashion forever changes, technology is never at standstill. Let's tell the truth. Mankind is nothing without salvation. See, we go to sleep not sure of waking up the next day. We stretch ourselves in all directions just trying to make ends meet. We go through excruciating stress, studying theories that will allow us an entrance into an office just to get a salary. Let's tell the truth. Mankind is nothing without salvation. The truth of the matter is, mankind is nothing without salvation. We are taught and trained on how to make one man more wealthy in earthly standards, when the truth of the matter is, man's original position is in God. Let's tell the truth. Mankind is nothing without salvation. So I observed whilst I was served by an overly qualified sister as she inquired about my digestion query. Then it hit me. Let me check the mirror, and the mirror spoke to me and said, Blessed are all those who pay obedience to him, for they are like Mount Zion, which cannot be shaken. Let's tell the truth. Mankind is nothing without salvation. So we avoid awkward moments so not to offend Minister of Finance as he is financing our drinks. Let's tell the truth. Mankind is nothing without salvation. The truth of the matter is, mankind is nothing without salvation. So he left heaven to come on earth and die for our sins, and salvation has brought all of us together from all different walks of life and races. And that is why we are like kids of a polygamist, and we stand together as one, a family of different surnames headed by one Father, the Almighty Father. So over the years, we have built bonds that bind us to being the best of our buddies. But before that, we might have stood as bitter rivals who had best to solve our differences and dance to the sound of the beat of salvation. So over the years, we have built bonds that bind us to being the best of our buddies. But before that, we stood as bitter rivals to so it best to solve our differences and dance to the sound of the beat, like a dream which never comes true. This might have started as a dream, but we are now living in that dream which dreamers want to live in it. So brothers and sisters, we have become, this is a journey that requires the skill, maybe should I say, the experience of a tour guide, where all of us have to prove to the rest of the world the tactics that will technically turn the tide against a tribe of trials, tribulations, temptations and tests. Perseverance, vigor and strength, all based on prayer, will determine our altitude. But we should be careful of attitude, as it might attribute ignorance. In whatever journey or circumstance we are faced with, let us always remember that failure is success delayed, that when it comes during dawn, it delights the living daylight out of all of us. Okay, lengiyitsandza kakhulu nyalo, lengasho ukuthi favorite yami. Ngilekhuluma ngebulukhuni bekuba ngumuntu waseAfrika. Kunetintfo letiningi le mawucatsanisa nalabangesheya. Ukhanza kwangathi ane kuthi ukhanza kwangathi vele mawuseAfrika buningi lobulukhuni lesiba nabo mawubekise nalabangesheya mhlambe lengabe usesigabeni sinye nabo. Ngitsandziswa ngilokuthi iveta kabanti letinye taletinfo le mhlawumbe umuntu bekangakhona ukuthi angengcikito, but bulukhuni lesesibhekene nabo eAfrika. If words are like seeds, allow me to plant it to your soul through the ears. I promise I will nurture the growth of the sound of my words with echoes, echoes that will continually ring deep inside of you even long after I am silent. The honest truth is that I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soil. I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soul. I am the brother of an African seed, whilst the rest of the world is concerned about weight loss, fitting in, ukudweba. Ishiya my African family still lives under the worst of all poverty levels. Thing is, I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soil. I reside in a country where respect good reputation of high ranking. I am a citizen of a land whose citizens cease to drag the name of their country in the mud. I am a child of a farmer who enjoys the juicy fruits of my forefather sowing. I am of a nation whose creation did away with discrimination to other nations. I am of a country whose size is pitiful, but despite the size, I stand in a land whose people are the most humble and loving in the whole world. The honest truth is that I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soul. See, from where I come from, ngisho le ngakithi, there are no brothers and sisters, just confused brothers and sisters. We chase on our academic dreams, they chase on a colorless rainbow, hoping to find a pot of gold, when at the end of it all, there is no pot of gold, only a pot of steam. Dreams in my area are illegal. The only qualification in my area allowed is that of smoking and flying into graduating on green leaves. Thing is, I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soul. I am the son of the soil that knows not liberty, but knows the blood that gushes deep from Rustenburg Marikana mines. We cry about human rights. They find more reasons to silence us with live ammunition. Thing is, I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water, but by blood that streams in pain out of an African soul. So here I am, just like a confused teenager, moving back and forth as though I have no direction, straight from Gambia to Zambia, Algeria to Nigeria, Cape to Cairo, but still differently dispersed as my African brothers and sisters are. Our cry is in one language. Can there be freedom in our lifetime? Because I never chose to be an African, but God saw it fitting that I be given birth to on the very soil that is watered not by water but by blood that streams in pain out of an African soil. Lizinga lebunkhondlo eSwatini ngiyathemba ukuthi selisesigabeni la selikhulile. Masisacala bekukuncane nalokwati ukuthi yini lele siyendako, but nyalo sesesigabeni la ma bantfu sebayakhona ku appreciate umsebenzi lesiwendako. Sisesigabeni la sesikhulile khona, but kuningi lekusengentiwa chubekela phambili. Kulabo labakhulako labafisile kwenta tinkhondlo, ngabakhutsata ngekuthi bangakuyekeli kubhala nekuchubeka ba practice, ngoba ukhandza ukuthi mase kufike lesigaba sekuthi sale ukwenda embi kwebantfu, lokumcoka ngilokuthi ungabi nemahloni. Mawusasewedvwa usatibhalela, usatipracticela, yenta siciniseko sekuthi wendisisa kahle kangangoba masowume embi kwebantfu utawukhona lokuthi ubachaze nalabantfu lobendelako. Kungathi masowume embi kwebantfu bese senkhathi sowuba nemahloni. Masowusembi kwebantfu sekufuna kube sewute lokwesaba, kona kuba khona mhlawumbe for bantfu labaningi, but ngalokuthi uceceshile sikhathi lesiningi ubese soyakhona ukuthi wente kahle. The honest truth is that I was born dead. The moment I died was the moment my eyes opened. Death hovered all around me. I remember notifying my mum and the maiden I had arrived, but that cry was made by a dead baby. Death ruled and controlled my life. I grew to be strong and loud in a dead state of life. My limbs grew stronger each day. My whole body adhered to the conditions it was subjected to, but still death ruled and controlled my life. The funny and confusing part is that nobody thought of burial. All they said was, wow, what a healthy child I was. It beat me to my understanding because I knew that I was born dead. I remember walking up and down the streets of my location, but nobody noticed that I was dead. Maybe they were also dead, hence they saw nothing strange about me, but not Up until a time rude awakening saw the light of day. It chaffered me into the early hours of morning, beatboxing my way into a consecutive conscience that continually contemplates contaminating, carrying into sharing death. I tell you now, be not proud, for no longer will you rule my life, because even though I was born dead, but I was raised from the death of sin the moment I said yes, because yes, I said yes and I accepted the lover of my soul. It is at that point where I fell in love with a man who just rocked my world. He charmed the living daylight out of me. He stole my heart, replaced it with his love. He was charming enough that I just could not resist his irresistibly sweet charm. In the midst of my so-called fun life, he sweet-talked me into an intimate relationship with him. Believe me, he's everything you'd aspire in a relationship. Thing is, it happened that I handed my whole life to him and ended up hand in hand with him, which just saw an end to my past. It's so fault I did not deserve him, but he just saw everything in me. He captured my heart and I fell for his presence. His name is Jesus Christ, the lover of my soul. Akunawo lamadze nembukeli, lengingakusho nje ukuthi eSwatini is Got Talent. I-artist yethu lesinayo namuhla ehlelweni nguPhilip Dlamini walapha eMlindazwe, longumdwebi mbukeli, longakudvweba akukhokhe njengaloku unjalo. Asesimbona ke mbukeli ukuthi mhlobo yini yemidvwebo la yendako, utawuphindze futhi utfole nekwati ukuthi kahle kahle Philip Dlamini ungubani as i-artist. Mina ligama lami nginguPhilip Zakhele Dlamini. Ngihlala la eMlindazwe, phasi kwa Chief Mafohla Sukati, indvuna Mciniseli Dlamini. Ngekusebenta ngisebenta eSwatini National Trust Commission. Labaningi badale ukuthi kusemsamo kalobamba. Ngenda umsebenzi wetandla, i-art, labanye bakubita ukuthi fine art, lo la udweba khona titfombe tekuhlobisa, phindze futhi ngente i-art la ukhanza sikhona isebenza kakhulu ukufundzisa. Ngibekise nje tincwadzi tesikolo, bantwana baye bafunze ngcono ngekubuka titfombe, ube mncane lo mbhalo, so ngeke ngisite ukudweba letithombe. La ngacala khona kubona leli khono ngangisemncane, ngicabanga ukuthi ngangangena sesikolweni. Ngicala ngithola ligcozi kubhuti wami lomdzala, nguye bekatsandza ukudweba, so ngakutsandza ke nami ukudweba. So ngingena nje esikolweni sengiyadweba dweba, ngibohle ngidweba nasema exercising lawa esikolo. Umsebenzi wami wokuqala lengikukhumbulako lengawudweba ngulana ngidweba khona lesiya sithi portrait. Bengidweba sithombe sabhuti wami. Ngangisidweba ngisebenzisa ema crayons, laba singema wax crayons. So ngathi nase ngisidwebile, ngisekhaya, ekhaya kisenhlangano, ngakhanza ukuthi bonke labantu nabomakhelwane babitana basibuka, so bajabula. Ngase ngithola ke ligcozi ukuthi ngachubeka nalomsebenzi. Lokusho loku inspire umsebenzi wami wokudweba noma lokungigcugcutelako kakhulu kuba kufaka ekhasi impilo yami lengiyiphilile. Kodwa kakhulu okungi-inspire ukuthi i-art ikuniketa lo lokuthiwa i-freedom. So mina inginika i-freedom, angigcugcutelwa imali. Labaningi baye bacabanga ukuthi i-art usuke uyentela ukuthi ufuna imali. Mina ngigcugcutela kakhulu ukuthi leli khono uyakhona ukuthi expressa uwentelo lokufunako. Yes, imali bese seyiyalandzela, kodwa nje kuba kulokukhululeka kwenta lento lengiyifuna ngalesikhathi lengifuna ngaso. Kumcoka kakhulu ukuthi naso ulibonelo likhono noma sewucalela ukupractice, uchubeke utilolonge. Nakhona i-college lethutane ukuye khona, noma abakusesile ethutane, kodwa nje utilolonge, uchubeke utilolonge, ngoba i-art inemthetho wakhona. Angibekise nje, nawudweba noma ngabe ukhuluma ngekhala, kunetintfo lesiye sithi uwasebenzisa njani lama colors, uwahlanganisa njani lama colors. So lokho kufuna ukuthi ube nelwati lotalithola uceceshwe. Kunetintfo lokhanza ukuthi sesikhuluma ngo balance, kuthi naso lesithombe sakho usikhompoza njani, ufaka ini letawunda sesithombe sakho sibalance. So tonke leto tintfo letenta ukuthi. Ukhone kudati nase uceceshekile. So ngakhuthaza nje ukuthi nasolibonele likhono lakho, uchubeke utrain, because kuningi lokufundzako lapho, bese liyathuthuka liba sezingeni. Kule minyaka lesihlanu letako, ngicabanga ukuthi lo msebenzi wami utabe sowuphakeme kakhulu, ngoba i-art into lokhula nayo. Considering iminyaka yami lese isabalele, kodwa nje i-art as ukhula iya ngekukhula nayo. That is why ukhandza sema masters e-art, bantu lese ba reach iminyaka lese lesemine kakhulu. Ngabekisa nje bogogo kumbe bomkhulu abayipractice i-art basakhula, nabafika ku age say bo 50, 60, la ukhandza uthi khona sebana le experience. So ngibuka ukuthi umsebenzi wami in the next 5 years utabe so sezingeni lelisetulu, because siye sithi practice makes perfect. So lokho kusho ukuthi as uchubeka wenda lo msebenzi, lelizinga lawo liyaphakama kakhulu. What it takes to be a good artist kubita kutitshela and nokufocus. Nawe artist, baye bathi i-artist ayilali, noma ke i-designer ayilali. So kubita sube focused and psychologically le ngcondvo yakho kube bethe letinto letiphathamisako and ukhuthale, because i-art nje ayisiye ukuthi isikhathi esinengi unesikhathi lesi free, but kufuna ucabange, because before wente i-drawing kufuna si icale le drawing yakheke la ngcondvweni. So ubese uyadinika ke lesikhathi sekusebenza. Lengako ukukhuthatha kubantwana ukuthi i-art bangayenta ukuthi ibe i-career yabo, kodwa ke kuthunga kukhungela kakhulu kumntali, ukuthi umntali i-influence yakhe lanayo kumntwana, lokhanza ukuthi lo mntwana angalibona leli khono, afune ukuthi i-art ibe i-career yakhe, because njengoba ngishilo ekucaleni ukuthi i-art is about freedom, wente le nto lotovathi iyakujabulisa. Ngakhuthaza abantwana ukuthi bayente i-art ibe i-career yabo. Ikhona inzuzo. Ngibekise nje, kunema publishers, ngidawubekisa bo Macmillan, lokhanza ukuthi la ekufundiseni kwakho nekhicita tincwadzi, bayafuna labantu labatawudvweba lemidvwebo. Lokuye kwenteke, i-experience yami lengikubonile, ukhandza ukuthi umsebenzi lonengi ngalosi ema-artist mancane la kaNgwane, umsebenzi omningi noma ngabe le product yala kaNgwane, but uyahamba uye South Africa, wendiwe eSouth Africa ama-artists e-South Africa. Lokusho ukuthi ikhona le potential, ikhona le market yekokuthi nangabe ube i-artist ungakhona lokuthi uphile. And nalokuthi-ke ungabuki ukuthi i-art yakho utawubuka imarket yeSwatini kuphela, because wabuka imarket yala kithi kuphela, utawukhandza ukuthi encenye yincane. So i-art kufanele ukuthi uyente ngendlela ukuthi ifuna nemarket bo Europe, bo America, noma bese ngukuphi, because baye bafune lokuthi bafune le style sethu thina ma-Afrika. Belumbi nabo bapenda ngesitayela sabo, nasi sipenda ngesitayela sethu. So kubese kuyakusita lokuthi wena uthole le ndlela yokuthengisa i-art yakho. Mina ngabacela emaSwatini akithi ukuthi awusekele umsebenzi wetandla wamaSwati. Emavela amaningi athuthukile. Ngikhumbula nje siyathi ukuthi bo Taiwan kuthiwa bathuthuka lo msebenzi wetandla, basekelana bona bodvwana. So le talent le lekhona kulelive, ngicela semaSwati ayisekele, ngoba ku i-local talent isita lokuthi yona ikhipha letinto leti genuine lakithi. Nangabe kuma landscapes, itawukhipha lawa alakithi. Nangabe kutakhiwo noma nangabe kuyi-culture, ngiyabekisa. So utawukhandza ukuthi ngicapturisha lento lengiyo lengeke umuntu wekuhamba ayekhona ukuyicapturisha. Nekuthi ke nangabe sikhona singema artists, vele siyatholakala. Ungaze ukhanze i-artwork yami kumbe sowukhanze Cape Town gallery khona, so uyithenga khona lena seyidulile, kanzi bongayithola kimi idudana and ishiphe. So ngabacela nje Maswati ukuthi ayithandze i-local product because ivele ikhona, siyadweba, senda konke kuningi kakhulu. Mina nama-portraits ngiyawenta. Ama-portraits ke ayehlukana, ukhanza ukuthi lenye uthumela sithombe, ngibuke lesithombe sakho, ngisidwebe. Lesinye ukhanza ukuthi ungahlala nje phambi kwami, ngisidwebe. Nakhona kuyashiyana, ukhanza ukuthi lenye portrait ngayidweba kube i-pencil drawing, ngiyishade, within an hour or so ukhanze isithombe sakho sesiphumile, sohamba naso. Lesinye isikhathi ukhanza sifuna singispende sibe full color. So ama portraits vele siyawenta. EmaSwati ngiyawathi ukuthi awathanda kakhulu ama portraits. Labanye khona balese ama portraits abo mhlambe emshado, labanye balese baphelele nje, bayifamily nebantwana. So into lesiyentako lesikhuthaza kusemaswati abe nama portraits awo because i-portrait kuba i-personal identity. So when you hang i-portrait elokhanjaneni yakho, endlini yakho, ebonzeni lwakho, so abantu bayakujabulela and iyehluka i-portrait kunesithombe nje. Sifiso sami mine noma i-ambition yami ukuthi ngithole bantwana labancane, ngibabambe nje at tender age, ukuthi ngibanikete lama skills, ngibafundzise i-art noma sekubaniketa nje ama-basics e-art, because i-art uya bese sowutitholela your own route, but lokubanika nje ama-basics. So ngine-plan ke le, ngicabanga ukuthi akunaba sikhathi lesithe la ngilawo khona ukuthi ngibahlanganise bantwana, ngibanike lama-basics, ngibafundise ukudweba, ngibafundise ukupenda naletinye izinto letiningi lengicabanga ukuthi ne-society itabe sesiyakhona nayo kulekelela. Kungabakhuthata-ke emaswatini ukuthi sichubeke, emaswati lamahle, sisaphothane. Nawubona umuntfu anelikhono tsite eceleni kwakho, wente tonke taba tekuthi loyo muntfu uyamsita afinyelele lapho afise kufika khona. Losakuvalelisa-ke mbukeli elihlelweni nguye Fortunate Mabuza. Siphindze sihlangane mbukeli ngaso sikhathi lesifanako. Sale kahle.